Nah, jadi mengingat Allah itu dengan sempurna. Puncaknyo dalam salat, Pak. Ndak di luar salat. Ya kan? A kecek Allah ka Nabi Musa, "Innani anallah." Sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana. Ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Aqimis salah li zikri. Dirikan salat untuk mengingat Allah itu, karena beliau yang menyediakan fasilitas semuanya untuk kita, maka benar-benarlah kita tumakninah, khusyuk ketika berhadapan dengan Allah. Jangan terburu-buru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. وبعث النبيين مبشرين ومنذرين. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Badan Kemakmuran Masjid beserta seluruh anggota yang telah mengorbankan tenaga fisik beliau untuk membangun fisik masjid ini bersama jamaah. Rasanya, alhamdulillah, masjid kita ini sangat bagus dan asri, dan tempat beruduknya bersih, kemudian jamaahnya tertata. Semoga ini menjadi amal saleh bagi Bapak pengurus dan jamaah. Setelah itu, kewajiban kita mengimarahkan, menghidupkan gizah masjid ini. Mungkin ada wirid-wirid pengajian, kajian khusus fikih, usul fikih, hadis, mustalah hadis, dan kajian-kajian lain yang akan membuat kita dekat dengan Allah. Sehingga pembangunan fisik dan pembangunan mental kita menjadi seimbang dunia dan akhirat. Amin. Setelah kita puji Allah setinggi-tingginya, kita syukuri nikmatnya sedalam-dalamnya. Sampai hari ini, jam ini, setelah kita salat zuhur, kalau kita lihat keluar, ari paneh kilau mamanca, bayang taserak di udaro, jaleh sagalo puncak bukik, kanai singanga matoari. Awan bararak duo-duo, baserai kabuik nan sabondong, kabuik naiak gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan. Kalau ini kita terjemahkan dengan hidayah Allah, bahwa bumi ini sebenarnya gelap. Diciptakanlah cahaya oleh Allah, namanya matahari atau asy-syams. Dan kita tidak tahu sampai sekarang di mana sumber energi pembakarannya atau BBM-nya. Kan banyak urang mangaji, bapak-bapak, kaum muslimin, sacaro mandalam. Nah, ado ndak apak nan tahu di ma BBM-nyo matoari tu? Ya kan? Nah. Itu se ndak tahu ado. Apolai ka mancaliak Allah di dunia ko. Ya kan? Kan ado kajian urang, di ambo nampak Allah tu putiah je. Tu urang panduto tu mah. Ndak ado ciek itu. Iya kan? Apa yang menghidupkan matahari, atau kayu, atau sarok, atau minyak? Siapa yang tahu? Sudah 14 miliar tahun bumi ini diciptakan, alam semesta, oleh Allah. Pernahkah cahayanya padam? Ah, mudah-mudahan baitu lo ati awak. Dapek hidayah dari Allah, tarangnyo sarupo bumi ditarangi matoari. Suai? Amin. Ya Rabbal Alamin. Moga Allah membimbing kita dengan hidayahnya. Jadi kita disuruh ini di dunia ini oleh Allah, Pak, ndak menyelidiki zat Allah doh. Bisa gilo awak dinyo, Pak. Banyak urang nan mangaji tu gilo. Ya kan? Paginyo cadiak, sore binguang. Akhirnyo manuang-manuang sorang tu lah, tu ngicik-ngicik sorang tu lah. Ya kan? Atunyo. Sabab nan nyo kaji tu zat Allah. Tapi lieklah kebesaran Allah. Nah. Pak, ambo tanyo tigo se kebesaran Allah. Pak, aia ludah tawa atau asin? Tawa. Apo mangko tawa? Supayo apak tahu raso durian, raso kuini, raso ambacang, raso pauah, raso pisang. Iya kan? Kalau aia ludah awak ko asin, sadonyo dituduah, "Baa kopi asin kan?" "Baa ko pisang asin, nasi asin." Itu nan ka dikaji, Pak. Nan diciptakan Allah tu, mambuek awak mangaji tu, dakek awak jo nyo. Ndak mancari zat Allah doh. Banyak urang gilo sudah mangaji tu, Pak. Ingat? Atau. Kini bapak-bapak ambo tanyo ciek lai, tapi apak jan jijik ndak? Ndak? Cirik talingo paik atau manih? Ah, samo awak tu. Sabab ambo lah mancubo, indak mamakannyo doh. Iya kan? Ambo mauji, baa cirik talingo ko, nyo bantuak tangguli, Pak. Labiah-labiah awak sudah mandi, pas bantuak tangguli. Lai tahu, Pak, tangguli? Lah, salamo ko iduik indak tahu nan tangguli. Sabalun jadi saka tu, ah. Sudah diperas urang aia tabu, tu diangekan. Iya kan? Ah, tu tangguli namonyo. Ah, beko dicetak, baru jadi saka. Model itu cirik talingo tu, Pak, pi pahit. Kenapa diciptakan oleh Allah pahit? Ah, itu nan ka dipikian, ndak Allah dicari doh. Iya kan? Ha. Allah tu ka mancaliakan wajahnyo nanti kalau apak lai masuak sarugo. Di dunia ko dicari, eleh awak dinyo. Jadi, kalau masuak binatang berbisa nan aluih-aluih, sipasan, lipan, masuaknyo ka talingo, Pak, nyo lari kalua baliak. Ndak lanteh angannyo makan cirik talingo paik tu doh. Ya kan? Kemudian, baa mangko aia mato asin? Iyo asin aia mato. Cubolah awak manangih, Pak. Talambek awak maapuih, masuaknyo ka muncuang ko. Asin ndak? Asin. Baa mangko asin aia mato, Bu? Jawablah, jan naniang se. Karena mata kita ini ada retina yang sangat halus. Iya kan? Kalau rusak dia, kita ndak melihat. Air mata asin itulah yang mensuci, yang mengobat secara otomatis mata kita itu. Dan lebih-lebih kalau orang yang punya mata itu rajin membaca Al-Quran. Apa tambah ubeknyo ciek lai. Iya kan? Ah, ini, itu kebesaran Allah yang Allah menyindir kita dalam Al-Quran, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Yang pada diri kamu, apakah tidak kamu perhatikan? Jadi, kalau kita lihat pekerjaan-pekerjaan Allah itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, kita akan sadar, kita tingkatkan ilmu kita, kita tingkatkan amal kita, kita perbaiki akhlak kita dengan sendirinya, maka kita akan semakin dekat dengan Allah. Semakin dekat dengan Allah tu ndak maliek inyo di dunia ko doh, Pak. Semakin takuik apak babuek nan buruak, ah, tu lah dakek apak jo Allah. Ai ko ado guru pesantren karajonyo LGBT, je, Pak. Guru di pesantren LGBT. Kiro-kiro lai dakeknyo jo Allah? Lai? Indak. Iya kan? Dia sangka anak muridnya itu perempuan yang istrinya. Padahal itu laki-laki, disodominya. Kalau ado basuo di Pekanbaru ko guru mangaji co itu, Pak, panggang sajo alat kelaminnyo tu. Iya kan? Kalau pareman tuak karajo itu ndak baa doh. Iya kan? Ini guru pesantren, menjijikkan sekali terdengar. Ya. Anan tak ado dia, Pak. Tu tandonyo urang lah jauah jo Allah, sukonyo babuek maksiat. Nah, ini, itu saja tandanya. Semakin jauh kita dari maksiat, tandanya kita semakin dekat dengan Allah. Karena apa? Allah itu memberikan sinyal. Pak, kalau ado Pak kamari tadi, tarompa Pak lah usang, tu nampak tarompa ustad baru. Aco Pak bao ke, kok sanang ati Pak malakik pulang. Awak ndak biaso mancilok. Ah, itu sinyal tu. Sinyal dari Allah bahwa itu ndak ka punya kamu. Di apak kalau ka pai raun taragak makan baduo, bini bao, jan bini urang. Ndak sanang ati awak dalam parjalanan tu doh. Karena apa? Kita membawa yang tidak hak kita. Jadi, menandakan kita dekat dengan Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, terjauh dari maksiat. Nah, yang kita hormati pegawai sarak, pegawai adat, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, Bapak RW, Bapak RT, Bapak pemuka masyarakat, baik orang Melayu Riau maupun orang Minang nan anyuik ka Riau ko, nan kabatulan di siko mancari iduik, dan dari mana pun Bapak datang, kita satu saudara karena lembaga yang kita ikuti, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndak ada istilah putra daerah, kita adalah bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Ah, kita binalah ini sebaik-baiknya agar Allah menyayangi kita di dunia dan juga di akhirat. Amin. Nan kami hormati ibu-ibu, kalau suaminya masih bekerja jadi pegawai negeri, itu ibu-ibu PKK dan Dharma Wanita namanya. Yang suaminya masih dinas di kepolisian, itu ibu-ibu Bhayangkara namanya. Kemudian ada ibu-ibu yang menamakan organisasinya ibu-ibu Aisyiyah. Itu dari organisasi Islam Muhammadiyah. Ado lo ibu-ibu basarawa lepis tu nyo cabiak-i lutuiknyo di ateh, kemudian bajunyo sampik, salendang ndak panyawok kapalo, nyo lilikan ka lihia, nyo bakacomato itam, tu rambuiknyo nyo geraian, nyo ubah warnanyo pirang sarupo bulu simpai. Hanyo punyo buku ciek, punyo pena ciek. Tu ibu-ibu karajo di PT Budanir namonyo. Apo Budanir tu, Ustaz? Badan Usaha Dana Rentenir. Itu karajonyo. Mamparanakan pitih. Nyo karajo samo jo di bank 46, nyo salang pitih ampek, nyo mintak bayianyo anam. Ah, itu ndak ambo hormati doh. Tapi nan lain tadi ambo hormati. Yang lain itulah yang disebut di ateh namonyo Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Setia kepada suami. Ibu-ibu nan mode itu sifatnyo, ambo doaan masuak sarugo. Ado ndak ibu-ibu tadi kutiko ambo mambaco salam, pi ndak manjawab? Ado? Ado? Ah, kalau ado, ambo pantuni. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah sabanta ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ado ndak nan tak manjawek salam tadi? Nan lah manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin. Ibu bapak, yang saya baca pertama tadi, itu adalah bacaan-bacaan yang dibaca oleh khatib hari Jumat. Dan itu adalah rukunnya. Kalau rukun ini ditinggalkan oleh khatib, maka batallah Jumat. Apa dia? Itulah urutannya. Yang pertama tadi, "Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim." Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Bahasa Arabnya taqwim. Ya. Akar katanya qawwama, yuqawwamu taqwim. Namanya masdar. Jadi, takwim itu lahir batin, rohani jasmani, manusialah ciptaan terbaik manusia, ciptaan terbaik Allah, bukan malaikat. Ya kan? Indak malaikat ciptaan terbaik, indak. Kalau di dalam sebutan Allah tu indak manusia. Nah, kenapa begitu? Kita diajak berpikir. Ya kan? Malaikat diciptakan oleh Allah ndak punya nafsu. Tu mangko malaikat tu ndak ado baniaik jadi gubernur, jadi wali kota. Ya kan? Jadi RT. RT ko tingkek nan katujuah dalam pimpinan, Bapak. Jadi, tinggi jo pangkeknyo ko. Nan partamo presiden, nan kaduo gubernur, nan katigo bupati, wali kota, nan kaampek camat, nan kalimo lurah, nan kaanam RW, nan katujuah, nah, tu nyo. Ya kan? Atu mangko gadang ati bininyo dapek suaminyo jadi RT ko. Lah bamerek lo rumah ibu kini yo, ketua RT. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT, cek. Dapek gaji sajuta sakali 3 bulan. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Itu kalau di Padang. Ah, di Jakarta labiah dari itu. Apakah itu berpahala? Berpahala. Bacakak tetangga laki bini, Pak RT jo nyo jagoan malam. Pak RT ini ikhlas menyelesaikan masalah warganya. Bapahalo ndak? Bapahalo. Jadi apak kok diangkek urang jadi RT, jan manulak lo. Iya kan? Mancari pahalo awak tu, ladang amal. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Semuanya itu amal. Amal itu ndak salat, ndak puasa saja. Banyak yang akan dijadikan amal kalau kita mau. Malah sekecil-kecil amal, kata Nabi, ado palapah karambia jatuah dari batangnyo, nyo ampang jalan. Iya kan? Diasakan dek awak ka tapi. Ndak tagaduah onda lalu lai. itu bapahalo. Dia mudah sekali mencari pahala ini. Ya kan? Jadi, manusia ada nafsu, ada akal. Malaikat akal se ado, nafsu ndak ado. Tapi a lo eloknyo, Pak. Apak, ibu-ibu, kan sadonyo lah manonton ambo mangaji di YouTube, kan? Iyo. Kini ustad ko datang kamari. Nampak dek apak dari dakek. Buliah ambo batanyo, cek? Ma nan gagah nan di dalam YouTube ko, jo nan asli ko? Ambo ndak picayo. Tapi apak jo ibu bapahalo tu. Ba tu, manyanangkan hati urang. Menyenangkan hati orang itu juga pahala. Ya kan? Nah, a kalabihannyo, kalau di YouTube tu, partamo, awak ndak bisa mananyoan, "Lai sehat se, Ustad? Di ma Ustad tingga?" Kok ditanyoan nyo kecek nak gilo di urang sabalah. Ya kan? Tapi kalau kini ko bisa. Pabilo tibo Ustad, Ustad? Di ma Ustad mangaji pagi tadi? Ha. Yang sangat memuaskan kita kalau hadir di majelis ilmu ini, sahalallahu, maka Allah mempermudah jalan kita ke surga. Satu tu. Yang pertama, semenjak bapak ibu berangkat dari rumah tadi sampai di sini, ya kan, berapa amal kita, salat sunat, salat wajib, zikir, berdoa, salat sunat lagi. Kemudian kita tausiah. Baikolah sudah tausiah ko, apak pulang. Lah tibo lo di janjang, baru baranti malaikat mandoaan. Nah. Ada pertanyaannya, ada, lai ndak paneknyo tu, Ustaz? Sajak awak turun dari rumah, nyo taruih se mandoa, malakik awak tibo di rumah lo iko. Tapi lah dikecekan tadi, nan maraso panek tu urang nan punyo nafsu. Makhluk yang punya, kabau jo gajah bara ka gadangnyo tu, Pak. Ado ndak maso laloknyo? Ado. Karano nyo banafsu, ingin istirahat. Malaikat ndak, Pak. Malaikat yang ditugaskan oleh Allah memikul aras, ya kan? Itu ndak pernah baranti baitu sampai kini. Jadi, dijadikannyo dek Allah ndak ado panek, karano nafsunyo ndak ado. Iya kan? Jadi, apak harus picayo jo hadis Nabi tu, baiko sampai pulang, tibo di rumah, baru barantinyo mandoaan. Apo doa malaikat untuak awak nan hadir di majelis ilmu ko, Ustaz? Duo sajo. Partamo, ampuni doso jamaah tu, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, cek. Bab itu, nyo lai datang juo, cek. Ba mangko manusia amuah takalok, Pak. Iyo nyo punyo nafsu. Nan timbua saat itu nafsu lah lalok. Lalok tu kan lapeh rangkik-rangkik awak sudah tu. Iya kan? Kami dari Padang tu, lapeh dari jalan tol di Sicincin tu, Pak. Beko lah tibo se di Panam, baru jago. Jadi kami lalok di ateh oto sajo. Artinyo, iya kan? Kaum muslimin, ampunkan doso jamaah nan datang tu, ya Allah. Nan kaduo, masuakan jamaah tu ka sarugo, ya Allah. Amin. Itu kabaruntuangan awak datang ka majelis ilmu dibandiangkan jo mandanga kaji nan lah direkam melalui YouTube. Nah, cuma kalabiahannyo ado lo. Sabalun ustad tu tibo, suaronyo lah ditandoi. Caro jalannyo lah nampak, bantuaknyo lah ditandoi. Nah, di ambo taraso tu, Pak. Jolong se tibo di lapau Pak Nurdin mintak nasi tu. Ha, urang kan lah banyak duduak makan dalam tu. Nyo caliak ambo tu, nyo caliak jo HP nyo. Caliak ambo tu. Iyo, kalau urang ko kaca. Ado, Pak. Jadi, nyo lah kenal dahulu. Kadang-kadang ambo nan lupo. Ado jamaah ko nyo pacik se bahu ambo, "Pak, lai sehat, Ustaz? Kama pai ngaji kini?" cek. Ambo takajuik, nan lupo ambo, baso urang ko lah acok manonton di YouTube. Nyo lah raso akrab se. Ambo ndak takana. Ah, tu. Ah, ini. Ya kan? Jadi, mudah-mudahan indak di YouTube se awak batamu, indak di musajik ko sajo, ambo mandoa ka Allah. Ya Allah, masuakkanlah kami nan hadir di musajik ko batamu di sarugo nanti, ya Allah. Amin. Ampunilah sagalo doso jamaah ko, ya Allah. Kalau inyo pariak bini, ya Allah, jadilah katibonyo santun ka bininyo. Kalau ado padusi ko nan bacaliak di bibia, durako ka suaminyo, ya Allah, jadikanlah inyo sadar. Ado padusi bacaliak di bibia, ado. Ciek dek lakinyo ngecek, dinyo 100 jaweknyo. Tratatatat, tratatatat, samo jo peluru Rambo muncuang tu. Ako ado nan model itu, urang padusi nan hadir kini ko, ya Allah. Jadikanlah dia semakin taat kepada Engkau dan patuh kepada suaminya, ya Allah. Sabalunnyo mambuek samba, ya Allah, nyo tanyoan ka suaminyo dulu, a nan ka lamak. Atau padusi nan rancak. Sia nan mambuek model itu, Pak Ustaz? Istri Firaun. Padahal suami kapia, mak. Iya kan? Tapi kalau ka mamasak Ibu Asia tu, nyo tanyo dulu, "Da Fir." "Iyo," kecek Fir'aun. "A nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Aja itu. Ah, ibu-ibu baitu pulo. Iya kan? Kaum muslimin, nan ka lamak tu ndak nan maha doh, Bu. Di ambo di rumah makan Pak Nurdin tu, se ka samba, nan tak ambo lupo encek, cah kangkung tu, ah. Di kampuang ambo di Baso Dalidih namonyo. Antah baa lo resepnyo dinyo mambuek tu, Pak. Rumah makan Pak Nurdin tu, ah. Lamak na sayua Dalidih tu di ambo. Ha, tu, akan ndak maha na itu tu doh. Mano maha jo gulai kambiang tu? Jauah maha gulai kambiang. Ya. Jadi nan ka lamak tu bukan yang mahal. Jadi ditanya suami, atau nan kaduo, Ibu Asiangan cambuik palakak kudo bendi tu ciek di ateh meja makan. Istri Firaun tu itu dulu Ibu Asiah tu. Pulang suaminyo tu, "Untuak a cambuik ko, ko Asiah?" "Kalau ndak lamak samba, udah lakak ambo jo cambuik tu," cek. Ibu-ibu baitu lo, kalau alun salamo ko lai, bali cambuik kudo tu ciek, latakan di meja makan. Nyo tanyo di suami, "Untuak a ko, Bu?" "Kalau ndak lamak samba, Da, udah lakak ambo jo cambuik tu," cek. Nah, kok iyo ado suami istri apak amuah co itu, iya kan? Iyo ndak lamak samba, jan apak lambuik lo nyo jo itu. Kok ka malakak jo apak, iya kan? Acan se ka kuliknyo tu. Sabab perempuan bukan untuk disakiti, tapi untuk dimanjakan dan disayangi. Ya kan? Nah. Tapi walaupun baitu, ibu jan basilanteh angan lo. "Da, bali samba ko yo," je. Disuruah se suami bali samba taruih. Ambo barana ka rancak bini, ya, kalau bali samba ko se ambo nyo suruah, ambo tinggaan se lai. Ya. Ndak pandai mamasak lah. Mintak bali samba se ka suami. Ya kan? Jadi, kayalah kita dengan segala ilmu agar kita bisa melaksanakan tugas rumah tangga dengan baik. Tandoi sajaknyo dulu, a kasukaan suami awak. Kalau lah lamo kan tahu awak, ya kan? Pasa jalan dek batampuah, lanca kaji dek bolah. Jadi, manusia yang baik kejadian tadi, Allah tidak ingin dia teraniaya. Dan Allah mengatakan tidak menganiaya. "Man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mislaha." Kalau manusia tu babuek jahek, indak ambo baleh doh kecuali sarupo nan nyo buek. Kalau nyo ciek babuek jahek, ciek dosonyo. Tapi kalau babuek baiak manusia, Pak, ya kan? "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Ciek babuek kabajikan, 10 balasan Allah. Jadi manusia ini teraniaya, bukan Allah yang menganiaya, tapi dia sendiri yang menganiaya dirinya. Supayo manusia tu jan jatuah kepada derajat yang rendah. Derajat yang rendah itu apa? "Tsumma radadnahu asfala safilin." Ado ndak ayat itu? Ado. A namo sureknyo? At-Tin. Jadi, bedanyo di bahaso Indonesia, di bahaso Indonesia P-nyo aspal. Kalau di bahaso Arabnyo, fa, asfa, asfala safilin. A nan aspal ko di ma lataknyo? Kalau kito bajalan, di bawah sandal awak. Kok basapatu awak, di bawah sapatu awak. Kok jo onda awak nyo giliang di roda onda awak. Kok jo oto awak nyo gilas dek roda oto. Nan aspal tu ka naiak ka ateh loteng oto ndak doh. Jadi paliang bawah lataknyo. Manusia yang takwim tadi, kalau tidak mengatur diri dengan sesuatu yang dikehendaki Allah, dari takwim dia akan jatuh kepada aspal ini. Jadi artinya apa? Sesuaikanlah diri kita dengan aturan Allah. Jan aturan Allah ko nan disalahan, harus maikuti nafsu awak, jan. Contohnyo mudah sajo, Pak. Ambo kan pakai topi ko. Ya kan? Ba mangko ambo pakai tarus, dek pas di kapalo. Kalau topi ko sampik, kapalo nan ka ditarah atau topi nan ka dituka? Atu lai sehat utak namo tu mah. Ado urang kapalonyo tarah. Iya kan? Aturan Allah ko nan ka nyo sasuaian jo nafsunyo. Ndak bisa. Sebab aturan Allah itu adalah aturan yang Beliau buat untuk menyelamatkan umatnya. Ndak usah aturan Allah lai, Pak. Oto kan banyak pabriknyo. Ado Mitsubishi, ado Nissan, ado Honda, ado Toyota. Lai bisa busi Toyota tu dipakai untuk Honda? Atau buku petunjuk merawat mobil yang dipakai Nissan, bisa ndak dipakai dek Dodge? Itu kan ado, Pak, oto lamo, Dodge. Iya kan? Atau Chevrolet. Ndak bisa, Pak. Untuk merawat mesin Nissan itu, buku petunjuk yang dikeluarkan oleh pabrik Nissan. Itu pasti itu. Ya kan? Itu kerja manusia itu, Pak. Nan mambuek awak kiro-kiro sia? Allah. Sasuai ndak peraturan Allah jo awak? Ah, kalau indak sasuai, awak nan lah gilo tu, Pak. Tu mangko ado urang malamar karajo jo ijazah palsu. Ya kan? Itu, Pak. Ya kan? Kalau dicubo-cubo maatur peraturan Allah harus sasuai jo nafsu awak, nan ka tambah sasek awak, bukan Allah. Nah. Supayo awak jan jatuah dari takwim tu ka asfala safilin, apo karajo Allah sudah tu untuak awak? "Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin." Diutus bersama kita itu nabi, a karajo nabi itu mubasyirin, memberi kabar gembira. Yang kedua, wa munzirin, memberi peringatan. Tu kedatangan Nabi tu, Pak. Supaya Nabi itu, bapak-bapak, mempunyai referensi yang akurat. Referensi itu kalau bahaso urang Padang, Pak, mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalie, kato bamisa. Jadi, setiap amal-amal yang kita amalkan supaya jangan tersesat, ada ndak dalilnya? Kalau ndak ada dalilnya dari Rasulullah, jan ditambah-tambah dek awak. Barati awak maino Rasul. Ba mangko maino Rasul, disangko amal Rasul tu di awak kurang, dek ditambah nan kamauan awak. Ya kan? Rasul itu sudah disempurnakan untuknya bagaimana mengatur manusia ini. Ndak paralu ditambah peraturan baru dek urang. Jadi, supayo Rasul tu menghadapi umat punya referensi, ya kan? Maka diturunkan Al-Quran beserta Nabi itu. Ah, sabalun itu, ado ndak apak mandanga salamo ko sajak Nabi Adam sampai Nabi Isa, ado ndak Nabi itu nan malaikat? Ndak kan? Urang. Ba mangko urang sadonyo tu, Ustaz? Supayo awak jan komplain di akhirat nanti. Nabi tu manjalehan, Pak, di dalam surah Al-Kahfi nan jalehna di ambo ciek. Sabab di ambo apal ayat tu. Iya kan? "Ana basyarum mislukum." Tu kecek Nabi tu, "Saya manusia seperti kamu." Kecek Nabi tu ka awak. Jadi Nabi tu ndak malaikat, bukan jin. Nabi tu manusia. Ha. Malah istri Nabi tu, Pak, ado nan mangecek 11, ado sambilan. Ha. Cubo bayangkan, Pak. Di apak kalau ciek baru tambah lah lapan lai. Tapi jan lansuang sajo, Pak, cuboan beko sakali nan ambo kecek ko. Inok manuangan dulu baco sejarah Nabi tu. Nabi babini sampai sambilan tu baa? Kemauannyo atau baa? Ya kan? Sabalun apak talonsong, bialah ambo sajo mangecek nyo. Beko apak babini salapan lai beko, taniayo anak apak di rumah. Pertama, istri Nabi itu janda. 15 tahun lebih tua dari beliau. Yang perawan hanya satu, itulah Ibu Aisyah. Salainnyo, jando-jando kamatian laki, nan lakinyo mati dalam peperangan. Anaknya jadi yatim, atu nan dipeliharo dek Nabi. Dinikahi janda itu. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab yang diturunkan kepada Nabi itu berbeda dengan kitab sebelumnya. Ada kitab yang diturunkan kepada Nabi Daud, apa namanya? Zabur. Kepada Nabi Musa, Taurat. Kepada Nabi Isa, Injil. Iya kan? Ndak ado namonyo nan lain tu, Pak. Zabur, Taurat, Injil. Tapi Al-Quran ado namonyo nan lain. Ini istimewanya Al-Quran. Karena dia menyempurnakan kitab-kitab yang lalu. Ndak ada kitab yang akan turun, ndak ada nabi nan ka turun lai. "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu kecuali dia seorang rasul, dia tidak bapak kamu, tapi dia nabi dan penutup nabi, ndak ada nabi sesudahnya. Jadi nan katibo, Pak, kalau ado urang mangaku-ngaku nabi, jan picayo. Alun mati nabi dulu lai, Pak, lah ado urang nan mangaku nabi ko. Sia namonyo ke? Musailamah Al-Kazab. Alun mati Nabi lah tu, Pak. Ha. Nan urang Indonesia ko ado mangaku Nabi, ado. Partamo pelatih bulu tangkis tu, Ahmad Musadik namonyo. Jadi kan, atau ado lo nan kaduo ciek lai urang Jawa, Tugimin namonyo. Ah, kalau basalawat, awak kanyo tu, "Allahumma shalli ala Tugimin," kan. Nah, ada. Salawat tu, "Allahumma shalli ala Muhammad." Sadangkan ka Nabi Adam alaihi salam sajo. Tapi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya kan? Apa nama Al-Quran itu? Ya, nama yang apanya? Al-Quran. Itu akar katanya qara'a, yaqra'u, iqra. Ayat pertama turun itu iqra. Iqra itu fi'il amar, perintah membaca. Aba mangko mambaco disuruh ayat Quran. Orang yang suka membaca, dia akan semakin cerdas dalam berbuat dan bertindak. Karena apa? Dia ada bahan bacaan yang menuntunnya. Buya Hamka, bapak-bapak, tu ndak sekolah formal, ndak banyak. Tapi kenapa? Beliau tu kutu buku. Bacolah dapek buku Buya Hamka tu, kok adonyo badomino sudah sumbayang Isya. Ha, cubo bacolah. Bara banyaknyo buku Buya Hamka tu. Bacolah. Ado ndak liau main domino sudah sumbayang Isya? Awak ko tu mangko banyak ele lah sampai gaek, Pak. Lah 74 umua sarupo ambo ko, main domino jo sudah sumbayang Isya. Naiak jam 2 malam. Iya kan? Bini se lah maupek ka awaknyo, jak tadi manunggu leh. Lai tadanga dek Apak tu? Ayam baa mangko jagonyo jam 3 tu bakukuak, karanonyo lalok sanjo tu. Pukua 3 lah tasintaknyo. Nyo bae kukuak tigo lenggek, tadanga ka Panam, tadanga ka Palalawan, tadanga ka Batu Rijal. Ku, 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 u, u, u. Jago lalai salat tahajud. Urang ko mulai lalok tadi jam 2, salat subuah se nyo takalok, ndak ka jago salat tahajud. Jadi ayam itu nan dipujian ciek parangainyo nyo, Pak. Atau awaknyo jagoan parak siang. Nan salabiahnyo jan ditiru parangai ayam. Iya kan? Nan lain parangai ayam ko ndak ado nan segeh doh. Tu mangko ayam ko tiok ari rayo nyo dabiah se dek urang. Nyo buek gulai ayam ijau, randang ayam, ayam gulai merah. Kini lah banyak namonyo, ayam geprek. Ya kan? Ayam sambal mercon. Malah di Padang ado dibuek urang ayam neraka, kiro sangaik padeh. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan. Jadi, Al-Quran itu apo aratinyo? Yang dibaca. Supayo barubah kapandaian awak dari nan biaso, Pak. Baco-bacolah Al-Quran tu. Labiah-labiah awak nan lah pensiun ko, Pak. Banyak kesempatan tu mah. Sudah Apak salat subuah, Pak, baco Quran se di masajik tu dulu. Malakik suruk. Tabik matoari awak salat sunat suruk. Pai pulang jalan. Makan kacang padi. Ya kan? Baco lo Quran baliak. Awak ndak ka kantua lah doh, awak lah pensiun. Ya kan? Akhirnya yang kita tidak tahu jadi tahu. Ambo ambiak contoh ciek, Pak. Ambo jo baliau ko baradiak kakak, samandeh sabapak. Itu apak kami, itu induak kami. Anak baliau padusi lah gadih. Anak ambo laki-laki lah bujang. Buliah ndak anak kami ko dinikahan? Ha. Tu tando ndak mambaco Quran, nan maindak tu. Ndak mamparajai ayat itu, khusus lah itu sajolah. Dilarang manikah nan 17 macam tu, Pak. Ndak tasabuik urang dunsanak bapak tu. Tu mangko buliah. Ado jo lai lah Al-Quran mangeceknyo, bantah jo lai. Ah, tu. Nyo kan sadarah tu, Ustaz. Ndak ado urang sadarah tu, Pak. Ambo, ayah ambo B. AB. Ambo B. Adiak ambo O. Kalau DNA, yo samo tu. Baa mangko buliah tu itu lai? Ndak dilarang di dalam surah An-Nisa nan 17 macam tu. Buliah anak badunsanak bapak ni nikah. Tapi ado kecuali lai. Kecuali ko nan ka diparatian. Ha. Ambo maningga, baliau ko lai iduik. Ya kan? Pi lah mulai pikun. Ya kan? Kemudian anak beliau nan manikahan anak ambo. Kan aponyo tu urang sumando dinyo tu. Kiro urang sumando ko maningga. Anak baliau nan manikahan anak ambo tadi, ndak buliah manikahi adiaknyo lai, karano inyo lah jadi wali nikah. Kan lai bisa dipahami tu? Jan angguak-angguak, sa lai bisa dipahami tu. Bisa-bisa tajadi, Pak, bakanai ati anak awak ko. Iya kan? Ndak bisa dilarai, harus dinikahkan. Banyak urang malarai-larai urang nikahnyo lah bakanai ati ko, Pak, nyo tampuah jalan salah, sia nan badoso. Karena dalam agama boleh. Nah, tapi kalau lah jadi wali nikah, kakaknyo tu, indak buliah baiko nikah lai, walaupun inyo carai jo suaminyo. Paralu ndak awak mambaco? Jawablah, jan maangguak-angguak tu, eh. Paralu, atau ko jan badomino sudah sumbayang Isya. Ya kan? Tambah ilimu tu. Tambah. Ya kan? Apak nan manggaleh, baco Al-Quran mengenai muamalah, supayo jan mangicuah urang mambali. Tu gunonyo. Kalau jadi pajabat, baco curito Nabi Daud jo Nabi Sulaiman jo Nabi Yusuf. Sabab itu nabi nan pernah jadi rajo, jadi presiden. Baa mamimpin manuruik Al-Quran. Ha, jadi nan ka calon-calon pemimpin, baco sejarah Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Yusuf. Kita akan tahu itu bagaimana jadi pemimpin itu. Ya kan? Ha. Baa mangko banyak urang mambuek kasalahan jadi pemimpin, Pak? Ndak nyo baco sejarah Firaun. Ndak sejarah Nabi. Ado dalam Quran sadonyo tu, Ustaz? Ado. Malah Nabi Yusuf tu, Pak, indak ka payah mancari. Curito Nabi Yusuf hanyo ado di dalam surek Yusuf. Tapi kalau curito Nabi Musa menyebar, Pak. Banyak sureknyo. Ado dalam Anbiya, ado dalam surek An-Namlu, ado dalam surek Sad. Menyebar. Tapi kalau curito Nabi Yusuf, sampai percintaannya ada hanya di dalam surat. Jadi, ndak usah kito mambaco-baco, namonyo, komik, ya. Kalau ingin mambaco percintaan, bacolah surek Nabi Yusuf. Ado Nabi Yusuf tu jatuah cinta, inyo urang, nyo ndak malaikat doh. A kato induak angkeknyo ka inyo, "Walaqad hammat bihi." Nah, sungguh Zulekha itu sangat dalam cintanya kepada anak angkatnya Yusuf. Nyo sampai jo pantun, Pak. Ha, pantunnyo baso Mesir, ndak dapek di den. Ha, kito pindahan se ka baso Minang. A nan kecek Zulekha ko ka Yusuf. Iya kan? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh. Kapa nan datang dari Padang? Dari mato asa mulonyo Suf, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak Yusuf baleh, alamaik ambo cinto sorang. Kan mambana nanyo tu. Lah ibu catat pantun tu. Ah, Yusuf ko baa, Pak Ustaz? Yusuf ko malaikat tadi atau urang? Mandeh angkeknyo ko rancak lo. Kanai lo atinyo, iyo, Allah mangecek ndak ambo doh. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Bihi cinta Zulekha ka Yusuf. Biha cinta Yusuf ka Zulekha. Bangko biha, sabab Zulekha tu padusi. Bangko bihi, Yusuf tu laki-laki. Nah, itu kalabihan sekolah di pesantren, Pak. Di STM ndak ado tu doh, Pak. Ndak ado tu doh pelajaran itu. Anak STM bisa jo pandai ilmu itu, bisa barajanyo jo guru malam. Bisa, Pak. Cuma pelajaran badempet-dempet ko kapalo awak sakik dinyo. Iya kan? Nan dirajai di STM tu rumus-rumus ilmu mambuek jambatan, ilmu batukang, beko nak dipadalam na kuliah di teknik sipil. Ha. Teknik industri, ha, kan itu tu. Ha. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo baleh lo di Usuf pantun ko jo bahaso Mesir. Indak lo dapek di den. Ha, dipindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bu. Hatiku dalam hatimu, Bu. Ya kan? Tapi terjadikah perselingkuhan? Tidak, karena Yusuf ini calon rasul. Diingatkan oleh Allah, "Suf, ang ka jadi rasul atau ka jadi kuciang aia?" Itulah bahaso awaknyo. Ini Bapak. Ya kan? Jadi urang kalau panggaduah bini urang tu kuciang aia. Boleh menikah dengan ibu angkat, tapi kalau suaminya sudah meninggal, idahnya telah sampai, boleh, ndak dilarang. Yang dilarang itu ibu kandung dan ibu tiri. Ibu angkat boleh. Bapak menikahi anak angkat boleh. Nah, itu dia. Jadi, kaum muslimin, bapak-bapak, mangko nabi itu manusia, ya kan? Nyo ado, kalau malaikat, Pak, awak bisa nanti, "Baa ngko ndak engkau patuah?" Nabi malaikat misalnyo, "Baa ngko ndak patuah ka nabi engkau?" Malaikat ko tantu, "Iyo, ya Allah, mangko patuah se nyo ka engkau, nyo ndak punyo, ndak ado kainginan." Nah, bisa. Allah lah maantisipasi itu. Maka nabi itu manusia. Jadi, kito bacolah Al-Quran supayo sejarah-sejarah kehidupan Nabi ko kito katahui. Itu ado di dalam Al-Quran. Atau mangko namonyo Al-Quran yang dibaca. Yang kedua namanya Alkitab. Nan katigo namo Al-Quran Al-Furqan. Itu pembeda antara yang hak dengan yang batil, yang benar dengan yang salah, yang halal dengan yang haram. Pakaro nan haram ko lah malaruik nah di nagari kini, Pak. Ambo salamo iduik iko ambo mandanga lauik di sertifikat ambo. Ya kan? Tu, Pak. Ya. Jadi, ndak diamalkan urang Al-Quran ko lai. Sudah tu, az-zikru, yang diingat. Tu namonyo nan kaampek. Kaum muslimin, para jemaah, puncak dari mengingat Allah itu apa? Kalau kita lihat Nabi Musa menerima wahyu, puncak mengingat Allah itu dalam salat. Maka salat ini harus tumakninah. Jan takaja-kaja. Jan capek-capek. Sebab dia inti doa yang kita baca dalam salat itu. Ihdinas siratal mustaqim. Inti doa tu mah. Banyak imam, Pak, kalau mambaco jo suaro kareh, ya kan? Di magrib, rakaat pertamo, duo, kan jo suaro kareh tu. Tibo di suaro lunak, ambo sampai iyyaka na'budu baru anyo lah rukuk. Nah, hati-hati nan jadi imam. Al-imamu dhamin. Iya kan? Ndak sempurno bacaan jamaah di lakang lah awak lah rukuk. Ado imam ko, Pak, sampai asyhadu an la ilaha illallah, baru anyo lah assalamualaikum. Asyhadu an la ilaha illallah, baco, anyo lah assalamualaikum. Bara capeknyo baco. Cubo praktekkan jo suaro kareh. Iya kan? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Lambek tu ndak? Indak, sadang eloknyo, Pak. Kalau dicapek lo dari itu, ndak batua bacaannyo lai. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibat, ndak batua tu. Ndak batuanyo lai. Ah, urang nan capek tu, abah keceknyo mambaco. Iya kan? Nan ndak ka taruih jadi imam, hati-hati. Urang maikuik banyak di lakang, awak manangguang dosonyo. Tu jadi imam tu nan partamo jan takbir, se mancaliak ka balakang tu. Stau. Aqimu sufufakum. Kalau nampak saf nan di muko tu masih kosong, suruah urang nomor duo masuak. Ndak sembarang mangkek takbir tu dah. Ya kan? Baitu jadi imam tu. Caliak. Baikolah sudah assalamualaikum, madok ka jamaah. Labiah-labiah imam tatap di suatu masjid. Madok tu mamparatikan sia nan tak datang. Jamaah nan rajin ko, sia nan tak datang. Nabi tu dulu. Beko nyo tanyo lai. Ya kan, si anu, bang ko ndak nampak. Anyo sakik, dapek informasi capek, basamo-samo pai mancaliak. Ado imam ko ndak mangarati, Pak. Sudah assalamualaikum tu mambalakang sajo jamaah taruih. Nah, nama nan jadi imam di musajik awak basiang-basiang. Rancak ambo kecek, Zek. Nah, jadi mengingat Allah itu dengan sempurna. Puncaknyo dalam salat, Pak. Ndak di luar salat. Ya kan? Kecek Allah ka Nabi Musa, "Innani anallah." Sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana. Ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Aqimis salah li zikri. Dirikan salat untuk mengingat Allah itu, karena beliau yang menyediakan fasilitas semuanya untuk kita, maka benar-benarlah kita tumakninah, khusyuk ketika berhadapan dengan Allah. Jangan terburu-buru. Meninggal. Bu, Pak, alah ado pai umrah jo pai haji. Nah, kalau ado nan ingin maulang, ya kan? Ambo kini pakai sal travel haji yang ada di Pekanbaru, namanya Berkah. Berkahnyo salah. Jadi, alhamdulillah, saya akan mempersamai keberangkatan ini nanti dengan jamaah bulan Desember. Berangkatnya tanggal 6. Bapak Ibu yang terhormat, kalau ada yang belum, berusahalah untuk itu. Kenapa? Pai ka Makkah tu, Pak, menambah banyak, menambah panjang umua awak. Bisa umua dipapanjang tu, Ustaz? Indak. Tapi salat awak sakali di Masjidil Haram, tu samo jo 100.000 kali salat siko. Kalau apak jolong tibo tadi salat 100.000 kali, alah ka sudah? Alun lai, Pak. Sinan sakali se lah samo nilainyo jitu. Nah, jadi bausaholah. Kalau ingin berangkat bareng dengan Ustadz Ristawardi, ibu-ibu dan bapak-bapak, cari se lah kantua. Di ma kantuanyo ko? Berkah, anu ko? Ya. Jadinyo di Pakanbaru. Samo-samo awak barangkek nanti, insya Allah. Kalau awak salawat dari siko, dibawo dek malaikat. Tapi kalau salawat awak di Musajik Nabawi, labiah-labiah awak sadang di Raudah, ya kan? Maka kaum muslimin dekat sekali dengan makam Rasulullah. Saya doakan jamaah yang datang ini dimurahan rasakinyo dek Allah. Ya kan? Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.